questo no no eccola la canna da pesca di armando adesso vado a pescare però il fiume lontano forza ragazzi andiamo al fiume cosa vai a fare al fiume un picnic bene ma non fare tardi posso portare anche un bicchiere certo si parte forza devi portarmi al fiume oggi sono stanca figrona devi fare un po di moto sai anche tu perché non ci vai a piedi e va bene ricordati del verme senza di lui non si può pescare ciro ciro vieni a pescare pronti senza di lei non si può pescare sai me l'ha detto la macchina ma perché perché io so tutti i trucchi al lavoro e fai calare l'amo stop adesso mettimi in acqua adesso facciamo merenda ti piaccio di più io o il panino lei è molto più bella e io io chi io l'acqua fresca ma chi sei non ti vedo ci vuole il bicchiere questo fiume corre tantissimo vieni riposarti con gli amici ehi peppino e ciro sei bello grasso anche tu attenti che l'amo punge con chi sei venuto a pescare oggi ? con pimpa e molto simpatica e sopra che aspetta ne facciamo uno scherzetto, che non ne facciamo quello di la che pisolone e' tardi devo correre il fiume sarà stufo di aspettarmi dove dovete andare al mare tutti i fiumi vanno al mare sai ciao, anch'io vado al mare d'estate vediamo cosa abbiamo pescato iuhu, bella eh ? si grazie, vuoi che ti riporti a casa ? si, se no Armando mi sgrida sai grazie mille, sono sicura che quando lo raccontero all'Armando non mi credera ciao ciao mi ha portato a casa la scarpa le scarpe non camminano da sole pimpa ma c'ero io mi dai un po' di latte e il bicchiere ? e' andato al mare con il fiume tanto che andiamo anche e' andato al mare in vacanza no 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 no